Ini papah pejabat doang daripada melekuk-lekuk meren petuk kukruk-kruk. Papah dengan lueq kepeng jaq, aran nuq semput ruen pengangguqn. Aran jaq lueq kepeng engah. Hati-hati naq. Man tawadha'a li ghaniyin, sai-sai merendah, sai-sai merunduk karena jaq tipaq dengan sugih. Wah, sugih tie jaq meh nane jep. Nunduk-nunduk kuni, nane tebeng kepeng bareh berutang kuni. En hormat gara-gara saq sugih. Sai-sai merendah gara-gara sugih. Li ghinah, karena kepeng saq lueq, karena harte saq lueq. Mu ie temaq merendah-rendah gara-gara pangkat, gara-gara harte nan. Telang agamem sepertelu. Hati-hati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa saddid lisani wahdi qalbi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, bismillahirrahmanirrahim. Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yaumil akhir, ila akhiril ayah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza ra'aitumur rajula ya'tadul masajid, fashhadu lahu bil iman." Wa qala aidan, "Inna umara buyutillah hum ahlullah. Man kharaja min baitihi mutatahhiran ila salatil maktubah, fa ajruhu kajril haji." Sadaqallah wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin, au kama qal. Hadratil muhtaramin, dani-dani, para alim, para ulama, para asatidz wal ustadzat, wabil khusus akhina al-fadilah, Kanda al-Mukarram al-Ustadz Dedi Karyawan, M.Pd.I., hafizahullahu ta'ala. Mudah-mudahan beliau tetap sehat. Mudah-mudahan beliau panjang umur. Segala ruen cita-cita, pekayunan, azam, niat pembangunan madrasah beliau mudah-mudahan telancaran tepemuraq teridan sida-sida Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Niniq, mamiq, sanak bije, jamaah laki, jamaah bini, inaq amaq tiang, papuq tiang selapuq saq hadir. Penunjung Taman Surga, pecinta Taman Surga. Insyaallah pelungguh sami tiang terideang jari calon surga. Amin ya rabbal alamin. Sehat niki selapuq nggih? Sehat. Duah dalem sehat. Sehat doang nggih. Bawaq atas berembe kenceng sehat. Dompet kenapa? Alhamdulillah. Pelungguh sami tiang syukur beleq-beleq saq masih tican sehat, saq masih tican taufik, hidayah, inayah, kesempatan bisa hadir, bisa melinggih berkegiatan yang sangat mulia. Mudah-mudahan kegiatan saq solah niki teterimaq teridan sida-sida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Girang teceritaq pelungguh sami tiang kebeleq pahale dengan saq lumbar ngaji. Kebeleq pahale dengan saq lumbar ngaji. Bahkan lumbar mengaji, pelungguh mengaji tokol leq taun niki lebih beleq pahalen isiq sembahyang sunat 1000 rakaat. Nah. Uang sembahyang sunat 1000 rakaat, tibe, Bu. Paden. Nggih. 1000 jaq badeq, kene tak sanggup. Dendeq dia 1000 nggih, 23 rakaat doang. Masih kelelah teberangan, biranan tutuq imam. Ngaji di majelis ilmu, majelis taklim, Taman Surga maraq niki lebih utama daripada menjenguk orang sakit 1000 kali. Yang melalu boyaq dengan sakit siu kali. Masih solahan afdalan ngaji. Musaran terlalu pete dengan sakit bemodal tinaq nggih. Mana-mana jeruk sekilo. Semal bae lalu bentek iman sida. Bareh dateng di rumah sakit, apa idap de basen. Apa mu derasa, ndaraq mu kerasa, ndaraq mu bentek ya uninin. Nggih. Bemodal paling ndeq 100.000 no ajin jeruk, ajin apel. Laguq mangkin hadir pelungguh sami tiang di majelis niki, nggih, lebih baik daripada menjenguk orang sakit 1000 kali. Hadir di majelis ini lebih baik daripada menyaksikan, mengantarkan jenazah 1000 kali. Yang melalu betukaq 1000 kali maq lalu betukaq masih lebih utama, lebih baik kita hadir di majelis ilmu. Wa min qiraatil Qur'an ya Rasulullah, bahasan sahabat, berembe lamun dengan saq baca Quran. Mana yang lebih baik, orang yang diam baca Quran daripada orang yang duduk di majelis ilmu? Kata Nabi, "Hal tanfa'ul Quran illa bil ilmi?" Apakah ada manfaat Al-Quran tanpa ilmu? Apakah araq manfaat Al-Quran lamun ndeq kadu ilmu? Ndeq naraq. Coba beketuan mangkin, napi hukum tapal Quran? Wajib apa sunat? Sunat apa wajib? Sunat kan? Apal Quran sunat. Lamun naq wajib kan selapuq bedose niki. Lamun ngaji wajib apa sunat? Wajib. Lebih-lebih ilmu saq tentang ilmu wajib. Dalam kitab As-Sittin Al-Mas'alah itu kan. Kalau ilmu yang wajib dituntut, wajib. Seperti ilmu sembahyang, ilmu mandi beleq, mandi junub. Niti mam jaq mandi maraq ruen pencok, ruen naem jaq bersih-bersih laguq ndeq iye tan kan ndeq araq kene. Terus wudu, sembahyang. Niki kan ilmu-ilmu saq wajib yang dituntut, maka wajib. Niki kelebihan dengan ngaji. Bahkan pelungguh sami tiang niki tuijatin dengan-dengan saq nyingken terimaq warisan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tersebut an Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu annahu marra bisuqil Madinah. Nggih. Satu ketika hadis niki datang dari Abi Hurairah. Beliau sedang jalan-jalan niki lampaq-lampaq niki leq peken leq Madinah. Ke lampaq-lampaq leq Madinah, beliau mengatakan, "Ya ahlas suqi." Eh, selapuq mesaq araq leq peken, base nandin pelungguh niki peken Semparu. Eh, selapuq mesaq araq leq peken. Basen Abu Hurairah tiba-tiba nempuh dengan saq selapuq niki, "Ma a'jazakum?" Apa yang membikin kalian lemah? Apa yang membuat kalian lemah? Yunin Abu Hurairah, ie base leq tengaq peken niki, de menoh kuih selapuq, nempuh selapuq. Side pade ni dengan lemah doang, basen beliau. Padahal orang-orang di pasar itu kan orang-orang kuat, dengan nike balung-balungan beleq pade pungguq barang-barang saq berat-berat. Laguq tiba-tiba Abi Hurairah ini mengatakan, "Wahai kalian semua yang lemah, apa yang membikin kalian lemah?" Maka semua menjawab, "Wa ma dzaka ya Aba Hurairah?" Mbe paran kaku lemah, eh Abu Hurairah? Ai nike kemungguq ni kepada kekuat-kuat, kembe ma paran kepada lemah, basen selapuq saq leq peken niki. Mun tejawab siq Abi Hurairah, "Dzaka mirasu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yuqsam." Mbe takaq ndeq paran pade lemah, Nabi niken bagi warisan to. Niken purah warisan Nabi to, mu side pade, "Wa antum hahuna." Sementara kalian berada di sini, bas. Nabi niken purah warisan to, mu side pade te taoq, mbe ape paran pade lemah. Mu napi basen? Faqalu. Kemudian dia berkata, "Ala tazhabuna fatakhuzuna nasibaka minkum." Ndeq maq pade mauq, ndeq maq pade bait, teneto aluh bait bagian ame tu dengan niken bagi warisan Nabi tu masjid. Qalu, "Wa aina huwa?" Bejawab selapuq saq leq peken seno, "Mbe to nike bagi warisan Nabi, mbe taoqn?" Tejawab siq Nabi, siq Abu Hurairah, "Fil masjid," to leq masjid. Ngoneq-ngoneq saq maraq niki, bih bubar saq leq peken niki. Pelai selapuq, ndaraq bih madeq sekeq-sekeq selain siq Abu Hurairah. Nie jaq ndeq lalo Abu Hurairah tokol ento peken ngantih, yakin tanan tulak bareh malik dia selapuq. Demenah pade lalo jok masjid, dateng masjid. Singkat cerite, muq tulak selapuq saq leq peken niki. Berembe, basen Abu Hurairah, araq dait em? Araq mauq warisan? Mbe ndeq araq dengan bagi warisan to leq peken, to leq masjid, unin dengan-dengan saq leq peken niki baruq selapuq. Ape dait em meno to? Dengan nike kumpul-kumpul bait tu. Araq nike ceramah sekeq leq julu, araq saq nike ngentek-ngentek, araq saq nike bace Quran, araq saq nike berkumpul, berhalakoh maraq niki. Mun tejawab isiq Abu Hurairah, itulah warisan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saq teparan aran ilmu, nasehat, pengajian, adab niki teparan aran warisan dari Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan pelungguh sami tiang, tasaq ngiring niki teterimaq teridan side-side Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Salawat beserta salam sama-sama kita haturkan kepada junjungan kita Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad." Hadirin sami jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kedung saq baruq beliau, Kanda Ustaz Dedi Karyawan, membahas tentang pelungguh sami tiang saq nenten manaraq nasib telumbar lalo haji, lumbar lalo umroh. Laguq insyaallah lamun tuah melet jaq, insyaallah tercapai nggih. Melet niki haji umroh, Ibu-ibu? Melet. Bedaftar. Mbe tamaq lalo haji umroh ndeq mah bedaftar. Bedaftar. Nggih, bahas sekediq tentang saq setara. Saq setara nilai pegawean bagi tiang pelungguh sami saq ndeqman mampu. Ndeq teman mampu lalo haji, laguq anden taq gaweq nike leq bale tot ngiring gaweq, pade mauq pahale maraq dengan saq haji niki. Dan itu sudah pasti diterima. Nah, berarti niki amalan bagi dengan saq ndeqman berangkat lalo haji. Ye jari genti niki. Nggih, kedung saq bahas. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu taala, wa nafa'ana wa bi ulumihi fid daraini. Amin ya rabbal alamin. Jam pire wah niki? Tiang terlambat baruq karena araq polisi baruq razia niki leq bagian napi aran? Peraye. Ye muk hindari macem langan ngelining. Aran jaq SIM ke mati ndeqman sambungan. Parap saq bareh muk tebaun. Nyampuk tulak ke malik langan tu, langan kian mu langan ke tulak malik. Meleser. Kadi jaq baruq jam sekitar jam-jam 11, jaq dateng te jam 10.30. Babu salatil jamaah. Bab saq bicaraan tentang salat jamaah. Nah, sembahyang berjamaah niki, Ibu, pade pahalen kance dengan lalo haji. Sai-sai sugul leq bale ne, dalam keadaan suci, berwudu, lumbar jok masjid atau musala untuk sembahyang fardu saq lime waktu, entebeng balesan maraq dengan lalo haji. Nggih. Al-jama'atu lughatan, jamaah niki menurut bahasa, nggih, menurut kebiasaan tiang pelungguh sami, apa itu jamaah? At-taifah, sekelompok. kenen. Segolongan kenen at-taifah niki. Wa minhu qauluhu ta'ala, diambil dari firman Allah, "Faltakun ta'ifatun minhum ma'aka." Atau dalam ayat yang lain, "Wa ta'ifatun minal ladzina ma'aka." Artinya, jamaah menurut bahasa niki adalah sekelompok orang. Segolongan orang, ye kenen berjamaah. Wa syar'an, adapun menurut syarak, apa itu salat jamaah menurut syarak? Rabtu salatil ma'mumi bi salatil imami. Hubungan atau keterkaitan antara salatnya makmum dan salatnya imam. Itu namanya berjamaah secara syarak. Araq hubungan, araq keterkaitan antara sembayangan makmum kance sembayangan imam. Iye gen lamun ite jari makmum harus mengikuti semua gerakan imam. Harus mengikuti semua gerakan imam lamun jari makmum. Kecuali araq taoq ndeq kanggo turut gerakan imam. Piran taoq ndeq kanggo, misal, imam kelebihan rakaat. Sembahyang Isya empat rakaat, imam lolos jari lime. Lebih apa kurang? Lebih. Empat rakaat sembahyang Isya. Muq karena searan manusia balin kelupaq, balin keliru, lolos taek imam. Maka makmum tetep duduk. Tetep tukul. Sengaq lamun maq turut tenani imam taek, mum taon tan lebih, bemasalah sembahyang. Bisa batal. Batal sembahyang. Misal wah taq tegur-tegur ndin mele, subhanallah. Laguq ndin bedengah aran wah jeneng lingsir, wah gedok. Doyan saq ite niki laun berkat toaq unin, mun taq mun kadu saq toaq-toaq niki jari imam. Subhanallah, kesekatanan tun doang 2 menit. Nggak kurang-kurang tiang mun sembahyang tarawih ngoneq-ngoneq laluq jari imam numpuk belin dan terus. Nggih. Ah, ini. Mun periduq laun berkat toaq uni. Tetegur subhanallah, ndeq niniq bedengah. Maka makmum dua pilihan. Saq pertame, mufaraqah, keluar dari jamaah, tapi tetap dalam satu barisan, cuma gerakan yang berbeda. Ndeq nape demet mufaraqah niki mu langsung tebelin terus nolek. Tetep leq sekeq sap, cuma gerakan tite ye beda. Itu pilihan yang pertama, andin tuah tegur masih gedok kan. Nin melentun. Edaq tadah naluq botung iku nin batur lau. Edaq pun teguran. 10 kali maq negor masih ndeq niniq dah kamang kadu sempeker. Yo ni dengan tolak sempeker. No. Timaq maq kadu sempeker masih ndeq niniq, maka dua pilihan pelungguh. Mufaraqah. Saq kedue, setia menunggu. Antih sampai nentun selesai rakaat kelima. Nah, ini karena nanti ada hubungan. Makanya makmum dan imam itu harus sama-sama paham. Harus pada-pada ngerti. Nah, nanti ada di situ syarat-syarat bermakmum berjamaah itu ada syaratnya nanti. Dia kan harus pada-pada paham. Karena ada hal nanti tempat contoh lupaan kunut, misal dalam mazhab Syafi'i kunut niki sunnah. Imam lupaq kunut. Allahu Akbar, demen wah tutuq rakaat ke, demen wah ruku rakaat kedua sembahyang subuh, balik dari ruku iktidal, mu lupaq kunut langsung entun jengkun wah entaq entun tanaq. Mu makmum tu muri subhanallah unin teguran. Taek kentulak imam bemasalah sembahyang. Batal. Kembeq mun kalahang saq rukun, mun paleq saq sunnah. Sujud rukun apa sunat? Rukun. Sementara Kunut sunat dalam mazhab Syafi'i. Sunat. Iya gen dengan saq jari imam niki dengan saq alim. Sengaq bareh maraq saq model saq baruq. Tetegur milu taek, demen tetegur kena subhanallah, den wah kunut, tulakan, batal, bermasalah. Nah, nanti ada hal-hal semacam itu. Ada saatnya kita menegur, dan niki pernah terjadi. Araq cerita niki, imam hebat dengan suara yang lantang, suara saq solah, mentang-mentang qori. Mau baca Fatihah ngaser. Demen baca Fatihah ngaser, mau kesekat tenentun. Mau sekeq sebagian taoq malik terjadi. Demen wah baca bismillah, langsung njok ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Amma yatasaalun. Subhanallah. Unin makmum temuri. Apa ampun tegur kebadeq jaq belo lalu ayat, kunin imam. Kesalinan mah sakonteah. Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha. Subhanallah. Masih jaga belo lalu. Coba salinan maeh. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Subhanallah, yau unin. Masih nabi lu lalu masih sakontean. Inna a'tainakal kautsar. Subhanallah. Masih mbai tetegur. Mu keceplosan sekeq tumuri. Dia muah baca Fatihah unin. Fatihah madeq. Unin, lelah kena subhanallah, wande nini paham. Iya pun kena Fatihah madeq. Batal apa ndeq sembahyang saq kena Fatihah madeq nu? Hah? Batal apa ndeq? Hai kena batal. Fatihah madeq. Coba ibu. Dia menyelamatkan orang banyak ini. Ande nak ndeq, ande nak ndeq tegur menuni sini ya. Maka imam ndeq nak baca Fatihah kan naraq kena selapuq nenu. Laguq gara-gara nia saq ucap kena madeq Fatihah, selamat saq lain. Ande pun yaq batal, mesaq nak batal. Tunas. Bareh ketua leq beliau, batal napa ndeq nia saq kena Fatihah madeq keceplosan. Pendaq lalu lah sing kena subhanallah, dia nini paham. Ternyata dia lah baca Fatihah, dia menyelamatkan orang banyak. Nah, pada maraq saq baruq, Ibu. Lupaan kunut. Mum tegur, karena kunut niki sunat. Maka imam itu harus yang alim. Ndeq paleq toaqan juluq. Munah toaq-toaq nu jangkah embung kadu nu anu bedoe wah takoloqn. Nggih. Wah tutulin ngepot soal nenu. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Unin dengan ni aja. Wa amma bi ni'mati rabbika farghab. Unin. Arah nyawa manusia tetu lain. Sara lupa. Oke. Alim juga syarat. Karena nanti ada hubungan keterkaitan antara makmum dan imam. Misalnya, lupa tasyahud awal, lupa natahiyat saq pertama. Karena tahiyat niki sunnah ab'ad. Sunnah saq tegenti siq sujud sahwi. Pada maraq kunut saq baruq. Taek imam lolos, wah nganjeng, maka makmum ndak perlu menegur. Ndeq perlu tegur kena subhanallah, ndeq muah tayat kedue tie, woi. Misal. Ndeq perlu menegur kena subhanallah. Turut nuah, ye gen imam nu melet bekehan sekediq am kembe le tegur-tegur keturut kebaya basa. Melet pagah. Karena bareh lamun maq entun tulak balik bemasalah. Karena menyelesaikan rakaat yang ketiga itu kan fardu, rukun. Sementara atahiyat yang kedua itu hukumnya sunnah. Bareh ente genti si sujud sahwi. Ande ente lupaq sujud sahwi berembe? Assalamualaikum, assalamualaikum, ane. Deq kuah sujud sahwi, baru deq kuah atahiyat pertama. Sah apa ndeq? Sah. Karena sujud sahwi sunnah. Laguq pang baye inaq. Begaq begaq. Nah, ini penting. Sehingga ketika tiang pelungguh sami berjamaah, yang namanya makmum mengikuti semua imam. Berada di belakang imam. Beda halnya lamun dengan niki berjamaah kecen due. Aqalluha imamun wa ma'mumun. Paling sekediq dengan berjamaah niki imam kance makmum. Nah, dalam mazhab Syafi'i aturan safnya, Ibu, lamun kecen due berjamaah, ni tao. Ni imam, maka makmum berdiri di sisi kanan. Samping kanan, bagian posisi tengah. Sekurang-kurangnya jari patokannya adalah mate naen imam. Pokon bejulu mate naen imam, si makmum, itu sudah sekurang-kurang ukuran sah. Ya, paling tidak, foto naen makmum itu berada di tomatnya. Nah, sejengkak lah. Laguq paling kurang, nenu, mate nae jari ukuran. Pokon bejuluan wah mate naen imam, sah wah. Walaupun saq bareh ranggot makmum bejulu kance ranggot imam. Mu tiang misal jari imam bit kocet. Mu naen tekocet, sandal kedua nomor 19. Ya ampun, dilini betukah sandal kedengah. Ini bae lu tetukah. Ndaraq bu semangi. Mu tiang jari imam, mu saq jari makmum ke, maka ke Sumar. Pak Putuan Sumar, Pak Haji Sumar bilangin. Kan ento lipet te naeng ke bejulun maten ine na ranggot tenie bejulu menu te senjulu naeng. Laguq tetep jari patokan maten naen tiang, pokon wah bejulu maten naen tiang, dakan bejuluan ranggot nie sahan. Itu aturan saf yang disunahkan, Ibu. Ni kecen due sembahyang to makmumen. Aturan saf lamun kecen due, sisi kanan, bagian tengah. Tetun nganjeng. Dene lemuri, Ibu. Nah, bareh araq sekeq, kiri lain. Sama dengan yang di kanan. Malik datang sekeq, maka berdiri dia di belakang, di tengah. Maka nanti yang kiri dan yang kanan ini mundur ke belangkah dengan syarat gerakan tidak lebih dari tiga. Dua lengkaq. Itu aturan saf yang disunahkan. Ni laun tantengat sebagian taoq demen wah kembayang kecen due, datang sekeq mun sambung neti. Datang sekeq malik sambung neti. Datang sekeq malik sambung neti. Sampai mereng kunci L ruenan. Nah, beda kalau dengan nine kan aturan safnya beda. Lamun dengan nine berjamaah kece dengan nine, nine imam, makmum nine, imam nine, maka posisi perempuan yang paling afdal itu dari imam berada di tengah-tengah. Tengaq-tengaq taoqn, ndeqn bejulu. Pada maraq dengan saq berimam dalam keadaan telanjang. Karena itu ada di fikih itu. Misal sembahyang, mun ndeq naraq pakaian, tinaq ndaraq sama sekali, darurat, wah. Mun ndeq naraq pakaian, kanggo sembahyang belondan. Dengan syarat imam saq baruq sama seperti posisi imam saq dengan nine, menutupi adeq ndeq penggitan. To tengaq taoq maq imamen. Laguq darurat ninaq, ndeq sembahyang bareh mu belondan de. Darurat. Wah, ndeq naraq siq metutup-tutup, daun ape ndeq naraq. Iya kan, sejajar, tengaq-tengaq kance nine, kance saq belondan baruq. Dendeq tu julu tu kolo bareh de mene rukumu, iya, Mbak. Nah, ini aturannya. Itu nanti ada di syarat sah daripada sholat berjamaah. Ini penting, Ibu. Ya kan? Kiri, kanan. Kiri, kanan. Demen wah dateng malik sekeq masbuk misal, maka berdiri di belakang, ia pun mundur saq kiri, kanan. Dua langkah. Dendeq lebih lalo enten de bergerak aja, nggih. Bisa batal. Nah, niki. Kemudian, maka itu yang perlu diperhatikan, tiang pelungguh sami, ada saatnya tidak boleh mendahului imam, ndeq kanggo turut imam, ndeq kanggo senjulu imam, takbiratul ihram. Muarem senjulu imam laun, imam ndeqman mulai takbir, pelungguh mam taq salipen. Ini bisa batal, ndak sah, haram. Ada saatnya makruh tenur bareng kace imam. Ada saatnya sunat tebareng kace imam. Ndeq kanggo julu imam, bareng doang ndeq tekanggo, apalagi maq senjulun. Bareng araq ton haram, araq ton makruh, araq ton sunat. Kecuali takbiratul ihram kance amin. Lamun takbiratul ihram ndeqm kanggo bareng. Apalagi maq senjulun, ye aran curi star aran enu. Bareng doang ndeqn bau. Mbe ton makruh selain daripada takbiratul ihram kace amin. Rukuk bareng kace imam, Allahu Akbar, unin imam, milu pelungguh bar, unin bareng. Ndeq sawah sempurne imam ton kene Allahu Akbar. Ya ampun mentun. Kebiasaan ite bareng. Bareng teteriq suruq rukuk. Nah, itu makruh. Araq tot tesunatang bareng. Piran? Amin. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Sunat tu bareng kace imam. Dendeq pejuluq diriq. Amin. Saq pertame. Saq kedue, amin. Kan girang no. Amin. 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 Konte a belum min kanggo. Atau dibaca imalah. Amin. Amin. Saq ndeq kanggo, amin. Araq nenggi. Terawih laun tong gira. Makanya tergantung irama imam. Kalau irama imam itu cepat, maka makmum nanti aminnya pasti cepat. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Kan ndeq bermakna istajib jarinen. Amin itu artinya istajib lana. Kabulkanlah doa kami, kabulkanlah permintaan permohonan kami. Laguq lamun amin, amanah kene. Ni laun, ya Allah. Kanak laguq girang kedengah saq kene. Amin. Oh, ni. Saq toaq endah araq menu laun. Kaye. Wah, toaq masih saling jomet, bejora. Min! Min! Tu balik, tu balik, tu balik, tu balik. Min! Huni. Subhanallah. Padahal dia sedang menghadap kepada Allah. Dia sedang hiwar, muhawarah. Dia sedang bercakap-cakap, berdialog dengan Allah. Masih bejora. Makanya perlu kita belajar tasawuf. Adab, khusyuk, khudu itu di dalam sholat. Perlu belajar tasawuf juga. Dendeq cukup siq fikih. Tasawuf endah. Ade saq berembe entan adab tesembahyang niki. Makanya, wah toaq pade bejora, mau menghadap Allah, toleh-taleh sembahyang. Solen ngaok endah laun. Ngoap. Pun. Nini kan berhadapan dengan Allah. Dendeq tiaq berhadapan kace Sang Pencipta, Allah yang Maha Mulia, kace dengan soleh doang kan aneh ruan adep tina. Berbeda kace ulama tuan guru, enggih, unit nunduk kan? Itu merendah namanya itu. Tawaddu, rendah hati. Enggih. Terus segera maq bedait kace ulama, "Mbe alem, tuan guru?" Kan den cocok. Mun bedait kance dengan soleh, kan dengan pacu. Nggih, basen pelungguh. Sulit saq menunduk merendah itu. Nggih. Apalagi nyiket ibadah, nyiket sembahyang. Makanya dalam ilmu fikih, lamun sembahyang tu andang penyeriuk, andang saq sujud. Dendeq jiroh jenting jaq. Kurang solah saq jiroh jenting sembahyangan. Selapuq londo seriuk, londong batu. Ambarot. Lontar. Mangga, kebayoq-bayoq londong nuni nangen. Donggala, nah, iaq je baruq merek mahal iaq uni. Juara dunia uni. Pendam saq bace aran londong karing tu kelambi lain, coblos nomor 2, calon bupati. Makanya sholat di sana itu merendah kena itu. Karena asal tiang pelungguh sami rendah. Ia kena minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Itu maknanya secara filosofi itu. Kenapa kita duduk, kenapa kita merendah menghadap bawah ketika kita sholat? Karena asal tite tanaq, asal tite rendah, ya ampun tandang bawaq. Itu menundakan kerendahan. Karena kita sedang berhadapan dengan Allah. Ini papah pejabat doang daripada melekuk-lekuk meren petuk kukruk-kruk. Papah dengan lueq kepeng. Papah dengan lueq kepeng je, aran nuq semput ruen pengangguqen. Aran jaq lueq kepeng engat. Hati-hati naq. Man tawadha'a li ghaniyin, sai-sai merendah, sai-sai merunduk karena jek tipaq dengan sugih. Wah, sugih tie jaq maeh nane jep. Nunduk-nunduk kuni, nane tebeng kepeng bareh berutak kuni. En hormat gara-gara saq sugih. Sai-sai merendah gara-gara sugih. Li ghinah, karena kepeng saq lueq, karena harte saq lueq. Mu ie temaq merendah-rendah gara-gara pangkat, gara-gara harte nan. Telang agame sepertelu. Agame telang sepertiga telang. Aran jaq nuq lueq dengan gelang, anu sugih, emas lueq. Udah mem bedait, pokok saq tebeng ruen, dakat-dakat jaq kalah ruen, juluq pokok temauq uni. Hati-hati. Laguq lamun dengan sugih niki dengan kaya, dengan sugih niki dengan kaya, dengan soleh, dengan pacu, dengan solah, ndak masalah. Ini kita sedang berhadapan dengan Allah. Mu ie tu taq bejorak-jorak, toleh-taleh. Nyurak bekuih. Min, min. Kan bahaya. Makanya penting berjamaah itu luar biasa, Bapak Ibu. Sangat luar biasa. Tersebut leq niki fadluha, kelebihan dengan berjamaah niki kabirun, ialah beleq besar pahala. Beleq gati kelebihan fadilah. Sampai tersebut dalam sekeq hadis baruq niki, pahala maraq dengan lalo haji. Wala yatahawanu biha illa man fi qalbihi nifakun. Dan tidaklah orang yang meremehkan, menyia-nyiakan, melalaikan, mengentengkan, tahawan salat berjamaah itu, illa man fi qalbihi, kecuali orang itu di dalam hatinya terdapat sifat nifak, sifat munafik. Lamun araq dengan siaq-siaqang, remehang, entengang sembahyang berjamaah niki, pasti dengan niki basen ulama terdapat di dalam atin sifat munafik. Kembe lu berjamaah, jamaah rutin betaoq tuni. Balen betaoq. Kembe-kembe lu lelah-lelah jok masjid setia. Hati-hati. Pasti di dalam hatinya terdapat sifat munafik. Wa fil hadisi. Nah, niki dalam hadis, inna salatal jama'ati ta'dilu 25 min salatil fadzi. Sai-sai sembahyang berjamaah Nggih, lebih baik daripada salat mesaq dengan niki berjamaah niki pira? Khamsan wa isrina, 25 derajat min salatil fazzi, daripada salat sendiri. 25, 25. 25. Ia bandingan sembahyang mesaq. Sembahyang mesaq, sembahyang berjamaah kaca sembahyang mesaq. Lamun berjamaah niki 25, dalam hadis saq lain araq kena 27. Coba, sejelo semalam lima waktu. 5 kali 27. Pira maut sejelo semalam? Coba saq biasa-biasa bedagang ni, biasa cepat ngitung ni. 5 kali 27. Aneh. 135. Ia maut sejelo semalam sembahyang berjamaah. Laguq lamun sembahyang mesaq tetu balen. Nani, sembahyang mesaq. Sejelo semalam, baruq naq lima maut. Lima maut. Mbe lain saq 130, sebulan-bulan maq sembahyang ampun maq bau paleqn. Nah, ini jamaah laki terutama. Jamaah laki terutama, jamaah laki-laki yang soleh itu sholatnya di masjid. Sholatnya di musholla. Kalau perempuan yang salehah itu sholatnya di rumah. Kalau ada laki-laki yang sholat di rumah, itu bukan laki-laki soleh, tapi itu laki-laki solehah. Nggih, dengan mama solehah. Kemudian cocok dengan mama solehah. Demen te leq masjid inaq, di musholla demen te sembahyang. Kedemen enges endah. Bersih endah. Mun tebalik tot sembahyang, bapak-bapak, sumpek. Mben sumpek, mben sujadah tendah setahun badek linoh tepupuq. Kesaruq batur sujud. Sumpek. Denman omelan seninen temalik macem uni, dia sit. Di tini tenah. Lamun te masjid kan bersih. Ndaraq tegantung-gantung yat seriu. Mun te bale taoq ti Allah. Nane nuleq nowo ngeleq bangket. Mu itu tutul leka apa-apaan. Sare dengan nine sembarangan ton sare saut-saut. Mu bareh tot saq sujud enu ton saut. Nek bani sebut kuta. Allahu Akbar ni mu iye, wah, nam penyeriuk yakin kelantung isi nendah sin perangan. Ndeqn mungkin lendongan doang. Lamun te masjid kan ndaraq seriuk. Enges, solah, bersih, kedemen. Mauq olahraga no endah kenang, kelampaq. Mauq olahraga, mauq tebedait kance batur lueq, itu kan maraq menin tebedait ni. Saling ketuan kabar, sehat, de semeton ini sehat, alhamdulillah. Mbe leq gigi nde telu die no ni. Misal, kan mauq tekeleleq, tebalik, ya Allah. Suara seninen tebegerepet. Angkaq men sili-sili nu demak sorban, lampaq jok masjid. Bareh tulak-tulak masin sili malik tulak. Masin sili ketelun tulak, ngoneq-ngoneq pendaq no sili. Nah, itu. Ye ke matur sai-sai besen Nabi. "Idza ra'aitumur rajula," apabila ne pade seriuk sopoq dengah, "ya'tadul masajid," bolak-balik. Salat di masjid, ngaji di masjid, di musalla, majelis. "Fasyhadu lahu bil iman," basen beliau. Paran wah dengan nu sembeq wah basen. Sembeq wah dengan nu dengan beriman nu. "Inna umara buyutillah hum ahlullah." Sai-sai isi masjid, musalla dengan berjamaah, memakmurkan, maka mereka termasuk keluarga Allah. Keluarganya Allah. Melet ndeq tanggap jari keluarga. Melet. Lamun wah keluarga kan rapet tuh kance neneq. Nah, iye kene saq lalo haji baruq, adeq saq rapet kance neneq. Dengan lalo haji niki ndeq naraq lain tujuan selain daripada mendekatkan diri kepada Allah. Maka tiang pelungguh sami pun masih, yat berjamaah, yat sembahyang, yat lalo ngaji, bekumpul, yat perapet diriq dengan neneq. Demen ti Allah. Nah, ye pun tesebut leq niki, dengan berjamaah niki luar biasa. Nabi doang, Bapak Ibu, Nabi ampoq wah kelas maksum niki. Wah kelas terjamin wah tame surga mun beliau jaq. Dosa-dosa wah ndeq naraq, wah tampunang doang selapuq saq dateng, saq muri, saq 3 hari menjelang wafat, 7 hari menjelang wafat, masih di masjid beliau. Itu Nabi. Masih sholat di masjid. Mu ite kan ndeqman keruan niki. Bapak-bapak. Tiang pelungguh sami kan ndeqman keruan surga, lamun neraka jaq pasti mana-mana telu empat jelo ni. Rue-rue ente jaq kena. Mana-mana sejelo, dua jelo jaga rue ne telader tu. Mudah-mudahan saq bigari hisab laguq. Laguq rue-rue pegawean tejandet semel. Eyur bigari hisab, nggih. Lalu ente merampek, ndeq tepuase kan meno. Nggih. Aran saq merampek ndeqn puase. Buka ya. Nggih. Aran jaq wah kepeng doang, mun tamaq tuatin. Dunia wah ta santer lalu enten tame tuatin. Ya pun kepeng nu inaq memang mbe tun tekoloq kepeng. Mbe te girang ngoloq. Tuba. Mbe endah. Tu kantong, nggih. Sabuk. Kantong, endah tun tekoloq. Den, iya memang tun tekoloq kepeng nia kantong, sabuk, terus sebang, den kanggo tetamaq tuati. Nggih. Lamun nah tetamaq tuati, iya ruan beng keras nu. Iya ampun munah dunia tiba jaq salaq jarin. Mpete ndeqn puase sin merampek. Tiang dengan teketuan tu bali. Berembe jaq hukum teng lalu ngater ustaz bulan puase uni. Oh, lalu ni ngater meno, enggih mun tendeq meno ndaraq dengan mele perampekan tu ni. Mu terus ngater tenoh jari nu ni. Sai meater dengan saq merampek. Menina kanggon de ngater bulan puase. Kanggon de merampek bulan puase. Mun ndeq de puase, kanggon laguq enem syarat. Aneh. Lamun ndaraq saq enem meni jaq hati-hati. Nia saq ngerampek ndeq puase telaknat, epin bangket saq ngater telaknat. Aneh. Mbe syarat saq pertame nen? Aden tetep beniat puase leq kemalem. Beniat puase leq maru telu merampek, berembe jaq ruan cuace leq maru, nu panas, leq maru nu panas. Ameh tepuase, beniat nawaitu shauma ghadin. Demen kelemaq berangkat pungguq perampek, berangkat pungguq awis lampaq. Demen jam 9 mulai ngepel, demen jam 10 mulai nangkat epelan merampek, jam 11 ndeqn kasaq. Gabah setolang si lelahan. Si tas telenen, en mati idap ngenem. Ni kan lain entan, neleq kelemaq oleh ngudut nyampah. Oleh kemalem, oleh merencana ndeq puase. Leq maru telu merampek, uni leq maru ni panas jelo, ndeq tepuase bae uni. Oleh kelemaq, oleh ngudut sule lampaq. Kan ndeq nitan dengan, tetep puase inaq. Dakaq menjalo merampek, saya balaq te merampek bulan puase nu pencari nafkah nu. Ketimbang tandeq rampek, kembareh loas. Nah, ni mun tandeq rampek, kan tatih bulan Syawal kan sedet merampek. Laguq tetep pade beniat puase, berusaha puase. Lamun tuah ndeq tahan, jaq ndeq temampu aranan. Ngenem bae. Laguq ni kan eleq kemalem, eleq ndeq puase. Mu eleq jam 3, eleq teperiapan si tukang bangket. Nah, ini yang salah. Saq kedue, lamun masih bau tegaweq bulan Syawal, ndeq perlu merampek bulan puase. Berembe jaq ruan pare senun. Baun tegaweq bulan Syawal, lemaq, adeq ndeq lelah laloq. Baun. Pertengahan Syawal be masih baun. Mu ie syarat sebab ndeq puase gara-gara negaweq puase ndeq ganggu. Mun masih bau tegaweq bulan Syawal. Saq ketelu, masih tao tegaweq kemalem. Araq dengan merampek kemalem. Weh, care-care laeq jaq ie doang kan. Kemalem temerampek, piran taq ngerampek kemalem? Lamun wah selesai sembahyang Isya. Ndeq telo teraweh, dende wah lo teraweh. Ndeq lo terawih, demen ndeq enggak sembahyang Isya, berangkat lo merampek. Kelemaq tengawi, semisal jam-jam 7, 8, demen jam 9 panas idap bungkak, tuleq. Bareh kemalem tu lo merampek kan. Bareh demen de uleq merampek, ie tu de terawih, lamun de sanggup. Goyo araq ate angen kekelelah kuni. Kan sunat masih terawih niki. Sementare lalo merampek kan wajib. Pete nafkah kan pete wajib niki. Mun masih ndaraq alasan de saq baru-baru niki jaq lalo merampek, buye side ndeq puase jaq, telaq nate. Mun ane ie mauq tebare sampe sekian ton, mu eler, mu ie tedaran siq jari anak, anak jari. Kan campur di barang haram care tepete. Timaq jaq tanaq mesaq, beras mesaq, empare mesaq, laguq care pade mauq ndeq ie. Ite teberusahe menghindar, unik kenen. Ben wah upaq laguq beniat, sinaq pade bebuke, kance senine semah, pokok sawah menghindar ite. Dendeq tulung, jaq suruh meperiapaq ngan siri. Munah ndeq mele, misal ndaraq perampekan, tedengan, mun enggak-enggak mele, saq, pokoke siap anu, upaq kater kejaq mele. Menintan, beniat untuk sinaq buke puase. Ane ndeq bani ngater semeton unin. Anu bemah, kupaq demah ni kepeng. Ni, laguq beniat isin bebuke kance senine anak. Pokok saq berusahe menghindar ite. Dendeq saq pedas laloq ruen tesaq. Pokok saq mauq kepeng, pokok saq mauq gabah lueq. Den taon ada ibadah yang tertinggal. Hadirin sami jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wah jam 12, nggih. Wah jam 12. Makanya penting tiang pelungguh sami perbanyak amal ibadah. Terutama berjamaah niki luar biasa. Kedemen. Kedemen, apalagi ndeq araq pondok-pondok pesantren maraq niki, alhamdulillah. Ie toq menang bije-bije ente niki lamun mondok, alhamdulillah, 24 jam, nggih. Sembahyang saq lime waktu terkontrol untuk solat berjamaahnya. Nah niki, fawaiduha katsiratun. Kelebihan dengan berjamaah niki sanget silueq, nggih. Saq pertame, ade naru tutuq, saq pertame, al-itqu wan najatu minan nar. Niki keutamaan dengan berjamaah, tebebasang, teselametang eleq azab api nerake. No lamun berjamaah bapak-bapak, telang, ndeq tazab isiq nerake. Kemudian saq kedue, as-salamatu minan nifaqi, selamet eleq sifat munafik saq oneq niki. Lamun te berjamaah. Saq ketelun, qabulus shalah, teterimaq sembahyang. No bede lamun sembahyang mesaq. Lamun sembahyang berjamaah, teterimaq. Laguq lamun sembahyang mesaq, jaq dua kemungkinan. Teterimaq atau tetolaq. Lamun mazhab Syafi'i, lamun peseng jaq tetolaqan, lamun berisi jaq teterimaqan. Mun mbe lueqan peseng tat sembahyang ite? Mbe lueqan tinget neneq ape inget pare, beras, kepeng, benang? No. Berarti lueqan peseng. Laguq lamun berjamaah inaq teterimaqan. Kembeq lueq kancen tesoal. Lebih-lebih bau bace 40, kan doa wali di situ, doa mustajab. Misalnya ni kecet 40 sembahyang berjamaah. Mu makmum selapuq ndeq naraq bae khusyuk sekeq-sekeq. Araq saq inget rabot, naraq saq inget bangket, naraq saq inget usahe, naraq saq inget macem utang batur tetaoq bisi nenget. Laguq makmum nyiken khusyuk bace Petihe. Nyiken khusyuk Pak Imam. Maka nyenterum selapuq niki. Saq imam niki tesenterum siq, makmum niki tesenterum isiq imam. Dakaq-dakaq saq inget rabot, inget bangket, dumilun mauq eleq imam. Demen rukuq, engkahan khusyuk imam. Inget jok bebalu baruq kecen besalam. Kesolah bebalu saq besalam baruq arang kebagus ruen kincu neping nguni. Engkah khusyuk imam nike rukuq, araq tebucu saq pengotan kecopol sekediq nu, ie nike khusyuk, nike rukuq, nyenterum selapuq lantung-lantung imam bakat. Begitu seterusnya. Demen i'tidal, lupaq saq pengot kecopong nenu, ape juga sine inget kuncin bete keton lepasan. Pindah saq khusyuk nike i'tidal saq leq bucu tibuq. Nyenterum selapuq lantung-lantung saq inget kunci bih bakat. Itu hebatnya salat berjamaah. Laguq lamun mesaq saya senterum. Man. Mula go ya Allah, nuk berat inaq nggih. Saran berjamaah niki mudah-mudahan saq istiqomah nggih. Anu berat. Mudah-mudahan saq tau istiqomah. Nuk berat. Dengerik subuh tu aji. Subhanallah. Kelelah tedengah merebot ngempoh. Sila ina ama semeton jari teberjamaah. Pahalanya 27 derajat. Wah, balu 12 kali baca si merebot. Edaq bai ruan tulung. Pendaan saq baca ina amaq mun genti subhanallah wa bihamdihi. Wah, daraq gigin malik merebot. La hawala wala ku. Iya kan ulin maraq dengah sekeq merebot tu tao timun sibah. La hawala wala ku. Wah, macam unin salin dini ni araq ruan lengonan. Anan ndeq kamat nane wahen menah. Terpaksa kamat muka cendua di senina. Subhanallah. Ayat penyakit tite bangun te masjid keluiq kancet papah jari jaq araq dua jisi merebot di senina. Lamun dengan lain sekeq jari bebangun dan menah jari selapuq nisi nutup beda. Ite jaq papah digontong royong jaq selapuq temilu nggih. Papah jari telah. Nggih. Nah, mudah-mudahan saq tau istiqomah. Amin ya rabbal alamin. Masih begaq laguq sampun niki dia katur tiang, kurang lebihnya tunas ampura, lamun araq tutur bahasa unikana adat eder. Penyampaian saq kurang cocok, kurang pantas, salah keliru, itu datangnya dari dewek pribadi sendiri. Laguq lamun araq saq kena, itu datangnya dari Allah Subhanahu wa taala. Hadanallah wa iyyakum ajma'in. Ihdinas siratal mustaqim. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.